Igreja Katólika selebra loron São José sai momentu importante hodi promove valór família no vokasaun, liuhusi ordenasaun diakonál ba frater na'in-lima iha Igreja Katedrál. Iha kinta-feira ne'e, loron 19, fulan Marsu, tinan 2026, Dom Virgílio do Carmo da Silva hatete selebrasaun iha loron 19 Marsu ne'e iha signifikadu espirituál no importante ba Igreja Katólika, liuliu tanba liga ho misaun família no vokasaun relijiozu nian. Liuhusi misa solene, Kardeál Virgílio dehan São José hanesan ezemplu boot ba mane no aman sira hotu. Tanba liuhusi São José nia moris reprezenta fidelidade no responsabilidade ba vokasaun, no sai inspirasaun ba ema hotu, liuliu ba joven sira. Ohin ne'e, dia 19 de março, ita hotu hatene katak festa São José nu'udar espozu na'in-feto ninian, no mós Jesus nia aman ki'ik. Entaun loron ida ne'ebé dioseze fó loron ida-ne'e espesiál uitoan ba loron ida-ne'e, tanba marka ho ordenasaun diákonu sira. Entaun, hanoin kona-ba festa São José ohin dia 19 ne'e, furak mós, hanesan iha dioseze Dili ne'e, fulan Maiu, Marsu tomak ne'e, deskulpa, fulan Marsu ne'e, konvida sarani sira, uma-kreda, sira fulan tomak ne'e reza ba kaben-mane sira, aman sira, atu ita-nia família sira-ne'e buka banati tuir ezemplu São José ninian. Atu aman sira-ne'e bele badinas, laran moos ba família, hanesan São José. Tan ne'e mak hanoin loron ida ohin ne'e, hakarak atu partikularmente, ita espesiál, ida hakarak hanoin tebetebes kona-ba aman hotu-hotu, kaben-mane hotu-hotu ne'ebé sakrifika sira-nia an, atu nune'e bele halo sira-nia família bele moris iha dame, moris iha hakmatek, i moris iha unidade. Segundu, hanesan São José ne'ebé ema ne'ebé ema loos, ema fidelidade ba nia vokasaun, liuliu reza mós ba iha padre sira, diákonu, frater sira ne'ebé ohin simu diákonu. Tan ne'e mak ohin dehan, ha'u kontente, ohin ne'e joven barak bele mai misa, liuliu estudante sira, atu ho São José nia ezemplu, hanorin joven sira tau saida. Joven sira, atu bele hanorin joven sira atu hatene laran-di'ak, laran-maus, jenerozu, atu hatene, hatán ba Maromak nia bolu. Joven sira bele hakarak hanoin de'it kona-ba sira-nia an, ita reza, atu aprende São José, inspira joven barak liu, atu bele fó an servisu ba Maromak nia reinu. Atu Timor ne'e la'ós de'it ita-nia númeru mak boot, nu'udar sarani, maibé ita hakarak mós Timor sai hanesan viveiru vokasaun ba uma-kreda. Uma-kreda la'ós iha Timor de'it, mas uma-kreda iha mundu tomak. Entaun, ohin loron mós timoroan barak sai misionáriu iha fatin barak. Iha rai barak-barak ne'ebé ba misionáriu. Entaun, fini vokasaun ne'e iha ita-nia rai. Entaun, ne'e mak hakarak loron ida espesiál husi São José, atu kuda, halo, foin-sa'e sira-nia fuan, bele sai hanesan viveiru ida, fini ida ba vokasaun. Ne'e mak loron ida. Aproveita iha okaziaun ne'e, Igreja mós realiza serimónia ordenasaun diakonál ba joven na'in-lima ne'ebé kompromete an atu servisu ba Igreja no serví Maromak nia povu. Enkuantu reprezentante diákonu foun husi Oekusi, Alessio Meni Elo, hato'o agradese no onra ba Maromak no parte hotu ne'ebé suporta sira durante prosesu estudu. Iha Bíblia la deskreve buat barak kona-ba São José nia moris, maibé São José deskreve buat barak no hanoin buat barak liuhusi nia testemuñu ka vida. São José ema ne'ebé silensioza, obediente, umilde no simples. Husi atitude ka virtude hirak-ne'e mak Maromak tuir nia hodi sai kolaboradór Maromak nian, hodi kolabora ho planu salvasaun Maromak nian. Liuhusi nia abertura hodi rona no halo tuir Maromak nia vontade, ikus mai bele akolle no simu Maria nu'udar nia mane. Iha biban karik ida-ne'e, hamriik iha fatin santu ida-ne'e, la'ós atu hatoli lia-furak no lia-kmanek ba imi hotu. Maibé, hodi diákonu na'in-lima nia fatin, hakarak manifesta de'it nia gratidaun ba domin no grasa vokasaun ne'ebé ami simu ona. Tanba ne'e, uluk liu hakarak agradese ba Maromak, uluk bee matan grasa nian, ne'ebé sempre akompaña ami, ilumina ami no atu ami iha ami-nia prosesu tomak formasaun nian to'o ohin loron. Agradese profundu ba Dom Virgílio Kardeál Duarte da Silva, SDB, Arsebispu da Arquidiocese Metropolitana de Dili i Prezidente da Sé, ba domin no akollimentu hodi simu no aseita ami-nia pedidu hodi ordena ami ba Orden Diakonadu nian. Agradese mós ba Amu Vigáriu Jerál Arkidioseze Dili, Padre Graciano Santos Barros, hamutuk ho Kúria Diosezana Arkidioseze Dili nian, ne'ebé ho domin no suporta mak halo ami nafatin la'o iha dalan vokasaun ida-ne'e. Tan ne'e ami agradese. Mateus Lemos reprezenta família hato'o agradesimentu profundu ba igreja no autoridade relijiozu sira ne'ebé kontribui ba realizasaun serimónia ida-ne'e. Hato'o mós mensajen espesiál ba diákonu foun sira ne'ebé simu ordenasaun atu kontinua firme iha dalan vokasaun nian. Hato'o ami-nia domin no lakon ba ita-boot ne'ebé ohin disponibiliza tempu hodi mai partisipa iha misa solene, ka misa santa ba Frater na'in-lima, ne'ebé ohin kompromete an hodi hatama ai-morok nia konvite, sai moradór nian, ba serbí Maromak nia glória iha uma katólika. Aproveita liman kmanek ida-ne'e, hodi família boot nia naran, husi diákonu na'in-lima, hato'o ami-nia agradesimentu profundu ba Sua Eminénsia, Dom Virgílio Kardeál Duarte da Silva, SDB, Arsebispu da Arquidiocese Metropolitana de Dili i Prezidente da Sé, ne'ebé simu no hatán ba diákonu na'in-lima nia konvite, hodi disponibiliza tempu, aseita kona ami-nia oan sira hodi bele simu ordenasaun diakonál ne'ebé selebradu iha loron importante ida ohin, dedikadu ba São José, ne'ebé nu'udar aman, badaen ka mestre, arkitetu ba iha fiar espirituál nian. Ami agradese ba Na'i Kardeál nia laran, domin no tulun sira orasaun, hodi halo serimónia solene ne'e bele akontese ba diákonu na'in-lima, inklui ho família sira. Lori família nia naran, ami mós konsiente katak ohin ita bele hakat mai iha misa solene ne'e, ne'ebé dedikadu ba diákonu na'in-lima, tanba sira na'in-lima hakat husi prosesu molok, ne'ebé teste sira-nia kapasidade, sira-nia espiritualidade, sira-nia obediénsia, sira-nia pasiénsia no loyalidade ba vokasaun, ne'ebé alimenta husi aliserse aprendizajen nian. Nune'e, em nome família, hato'o ami-nia agradesimentu profundu no kle'an ba ekipa formadores sira hotu. Portantu, selebrasaun festa São José no ordenasaun ne'e nu'udar momentu importante ida ba Igreja Katólika Timor-Leste, ne'ebé reforsa valór família, vokasaun no servisu ba komunidade. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.